Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ia da·alni video-ni bakode maikai an·tangni photo-rangko aro video-rangko Google-o maidake upload ka·gen iani gimin tariatenga. Ia nang·ni Facebook-rango, nang·ni photo-rangko, nang·ni video-rangko, nang·ni Facebook-o upload ka·e dona gitan, na·a Google-oba apsan dake nang·ni nangchongmotgipa photo-rangko aro nang·ni nangchongmotgipa video-rangko na·a upload ka·e dona gita man·genmo. Ia an·chingara phone-o dongenchim ong·ode, an·tangni nangchongmotgipa photo-rangko phone-o dongenchim ong·ode, basakoba phone reset ka·a ba delete ka·mana dakaiamo. Unigimin an·tangni nangchongmotgipa photo-rangko ba video-rangkode an·chingara dingtang dingtang upload ka·na man·gipa website-rango upload ka·e dona gita nangamo. Nakenba na·a gital mande ong·echim ong·ode, da·alsa na·a Priam TV-ona re·bachenggipa mande ong·echim ong·ode, na·a channel-ko subscribe ka·ai aro kantirongko sikdepe donangbo, maidakode angni gital video-rangko upload ka·atengon na·a ta·rake video-rangko man·sona man·a gita. Aro ta·rake nang·ona video-rang sokangna man·a gitamo. Naken an·ching da·o joljol topic-ona re·angna. Nang·ni nangchongmotgipa photo ba video-rangko na·a Google website-o na·a upload ka·na sigenchim ong·ode, nang·ni phone-o ia donggen. Ia Google donga, iano na·a napangbo. Nakenba na·a iano search ka·na gita nanggen. Da·o iano maidake search ka·genna. Anga search ka·atnamo. www.google.co.in, www.google.co.in inenba na·simang search ka·bo. Iani ja·man na·simang nake search ka·ani ja·mano jakrani kosako iano dot ge·gittam donga. Iano sikdepatenba na·simang desktop site dake ra·chengna gita nanggenmo. Da·alo iano desktop site dakatbo. Iano desktop site dakata nangchenggen. Sengna nanggen on·tisamo. Ia nakataha na·simang desktop site dako na·simangna ia nakate on·gen, on·tisa zoom ka·bo nikna gita. Ia kosako image donga, da·ode image-o napangna gita nanggen. Iano napangbo image-o. Da·ode aro zoom ka·taibo nake, da·ode iano camera nikgen, ia camera-ko iano napangna nanggen. Sikdepatbo ia camera-o. Aro na·a camera-o sikdepatani ja·mano, da·ode iano upload an image donga, da·ode iano na·a sikdepatna gita nanggen. Upload an image, iano sikdepatbo. Aro na·a upload an image-o sikdepani ja·mano nang·na nikgen iano choose file donga, da·ode choose file-o sikdepatna gita nanggen. Choose file-o sikdepatbo. Aro na·a choose file-o sikdepaton nang·na ia capture image aro iarang dongamo, record gimikan donga, da·ode na·a nang·ni phone-ni photo aro video-ko na·a upload ka·na sigenchim ong·ode, ia files-o napangbomo, ia files. Da·ode na·a files-o sikdepaton, na·a file-o sikdepaton nang·na nake nakate on·gen, da·ode na·a iano nakatgipako joljol na·a jekoba na·a upload ka·na gita man·genmo. Na·a jekoba upload ka·na gita man·aigen, aroba na·a altuae na·a nang·ni photo-rangko sandina aro video-rangko sandina na·a iachi nikgen, jakasini kosako three line donga, ia da·ode iano sikdepatbo, three line-o. Da·ode na·a three line-o sikdepani ja·mano nang·na nikgen image, videos, audio mo, recent. Da·ode na·a photo mangmangko upload ka·na miksongenga ong·ode, da·ode ia image-o napangbo. Aro na·a nang·ni video-ko na·a upload ka·na sikenga ong·ode, da·ode ia videos-o re·angna gita nanggenmo. Da·o anga na·simangna anga photo-ko upload ka·e mesokatna, da·o iano napangnamo image-o. Angade image-kosa upload ka·na gita miksongengamo. Da·ode nang·na nake mesokgen, nang·na image-o na·a napangengon nang·ni phone-o mairoroo nang·ni photo donga nang·na mesokgenmo nakemo. Iade screen record-o donggipa photo ong·gen. Iade WhatsApp-ni download aro iade eraser, Bluetooth, clip pics, text, text anime, PicsArt, Camera, Instagram, Image, Facebook, Wallpaper mo. Da·ode iade file-rangsa. Da·ode na·a nang·ni phone-o mai dakgipa file-o donggipa photo-ko na·a upload ka·na miksongenga. Da·ode na·a napangbo WhatsApp-ni photo-ko miksongenga ong·ode WhatsApp-ni photo-chini re·angbo WhatsApp-chi. Aro screenshot-ni video-ko na·a upload ka·na miksongenga ong·ode na·a screenshot-chi re·angbo. Na·a download ka·gipa photo-ko na·a upload ka·na miksongenga ong·ode download-chi napangna nanggen. Na·a eraser mo, da·ode na·a nang·ni tarie dongipa eraser-o donggipako na·a upload ka·na miksongenga ong·ode iano napangna gita nanggen. Aro Bluetooth-chi na·a send ka·e ra·gipa nang·ni photo-ko na·a upload ka·na miksongenga ong·ode na·a iano napangna nanggen mo. Apsan dake ia gimikkon na·a dake choose ka·e na·a photo-ko na·a select ka·enba upload ka·na gita man·gen mo. Ia camera gimikniko. Da·o angade camera-niko upload ka·atna mo. Da·ode ia camera-chi napangna nanggen. Angade camera-chi ka·gipako upload ka·gen. Ia phone-o ka·gipachiko. Da·ode na·a jeo na·a sikdepata uno nang·ni photo-na dake rimbagen mo. Da·ode na·a badia photo-ko upload ka·na miksongenga. Da·ode na·a ua photo-ko na·a click ka·na gita nanggen. Jekai iako miksongenga ong·ode iako click ka·na nanggen, iako miksongenga ong·ode iako click ka·na nanggen, ba iako miksongenga ong·ode iako na·a click ka·na nanggen mo. Da·o angade iako upload ka·atgen mo. Dakenba na·a iako upload ka·na miksongenga ong·ode na·a iano click ka·bone. Da·o iako click ka·atenga, dakenba down uploading mo, da·ode upload ong·engjok. Iako sengna nanggen, upload-ko. Upload ong·enga, sengsrangna, matchote niangsrangna mo. Ian da·ode ong·aha mo, da·ode na·simang dake upload ka·na gita man·gen, da·ode nibo. Ian sijukep. Ian upload ong·aha mo, ian da·ode nibo. Na·simangba dake upload ka·na gita man·gen, na·simangni photo-rangko upload ka·e donna gita man·gen. Sijukep inenba anga seatna mo. Sijukep. Sijukep. Da·ode ian ong·aha mo, da·ode anga iano sijukep inenba seatjok, da·ode sijukep inenba seenba, da·ode search ka·aha. Jean nang·ni photo ka·chakgipa biap mingsinggiparangon na·a ka·genchim ong·ode, ua biapko je mandean search ka·e sandia unon nang·ni photo-koba nikchapaignok mo. Iarangan sijukep. Na·simangni gisik ra·na kragipa photo-rangko upload ka·e donna gita man·gen dake. Aro nang·ni nangchongmotgipa videos-rangkoba na·a upload ka·e donna gita man·gen mo. Da·alde anga iakosan tarie mesokataia. Na·simangni re·ramianggipa, mingsinggipa biaprango photo ka·gipako na·simang gimana kengenchim ong·ode, na·simang ia Google-oba dake upload ka·e donna gita man·gen. Aro na·simangni gisik ra·na kragipa na·simangni video-rangkoba upload ka·na gita man·gen. Anga da·ode video-kode na·simangna upload ka·e mesokatjaengaha mo. Ian anga photo mangmangkosa upload ka·e mesokataengaha. Dakenba na·simang sakantikon nisogipa sakantikon mitela. Na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·atna gualpanabe. Aro na·simangni ripengrangna share ka·na sikgenchim ong·ode share ka·atpabo mo. Dake re·bagni video-ko niangskana sakantikon bye bye.